Duăt kơ ŭnh lơ̆m rơwơng plĕnh jơk 'lơ̆ng tơring groi kông đơ̆ng char Quảng Trị, đak rông đei lơ anih 'lơ̆ng lem mă kloi rim thŏng đak ke rơngơp. Ngay kơ noh tơmoi oei đei pơnhên lăng rim tơmam sa tơm đơ̆ng bri teh yua bơngai Vân Kiều pơm, athei pơnhên lăng tro trong jơk đak rông. Kơkuh kon pơlei păng tơpôl, tơring miền Trung 'bĕnh blai tŏ kial đei ke lơ tur năm ngôi tơmăng lăng kăl tih păng 'bơ̆t char Quảng Trị kư̆m đei minh anih năm ngôi tơmăng lăng keh tih 'bơ̆t apôm đak rông. Pơm đei minh tro trong jơk, kon pơlei truh tơ âu gô đei jrô akâu lơ̆m bri teh ư-ang păng đei pơnhên lăng văn hóa kăl tih đơ̆ng kon pơlei. Đơ̆ng gông hơyŭn đak rông, minh tŏ gơ̆ng đei lăng tơm lơ̆m tơring groi kông miền Tây Quảng Trị. Gơ̆ng đei tơ'bak 'bơ̆t thŏng đak, đak rông hrei đei pơjing 'lơ̆ng păng să hloh, pơm ăn chơ phĭn 'lơ̆ng lem lơ̆m tơring groi kông. 'Bơ̆t gơ̆ng 'nâu tơmoi gơh hơdai băl hrip iŏk chơ phĭn 'lơ̆ng lem đei 'bôh hơmơl đak plĕnh teh. Năr 6 inh păng đe 'nhŏng mai 'măng pơtơm blŭng năm pơnhên lăng minh tur tơmăng 'bơ̆t plei pla kơdih, oei chang hmang 'măng mă âu gô đei pơnhên lăng bri teh văn hóa plei pla kơdih. Năm rok trong glung 19, pal rim tro trong jŭm dăr rơngơp, bơ̆n đei truh păng sa Tà Long, minh tơring wei wir lơ thŭng thŏng đak rơngơp. Yak yo rim thŏng đak 'nâu bơ̆n gô truh păng anih năm ngôi tơmăng lăng Tà Long, minh anih truh đei tơguăt lơ thŭng thŏng krong đak păng bri teh. Jơnai 'lơ̆ng lem đơ̆ng bri teh hơyŭn rơngơp, jrô hơdai păng rim krong đak rơngơp, anih năm ngôi tơmăng lăng Tà Long 'noh anih truh keh mĕt đơ̆ng lơ bơngai. Yak yo minh tro trong glung, lei nhôn truh Tà Long, tơ âu nhôn đei hrŭng bĕn ao juăt jue đơ̆ng bơngai kon kông, pĕng hơdai pơnhên lăng rim tơdrong 'bơ̆t krong đak 'nâu. Mai tơgŭm inh chô̆ khăn 'nâu hŏ. Khăn 'nâu đơ̆ng bơngai Vân Kiều. Mai ạ, ih chô̆ thoi âu hŏ, bơ̆n chô̆ thoi âu wă kơjăp. Truh păng tur 'nâu keh 'lơ̆ng, yua inh đei pơnhên lăng keh lơ tơdrong, mă sơ̆ inh ti mă băt, thoi kơ inh đei hrŭng bĕn ao juăt jue đơ̆ng bơngai Vân Kiều Pă Cô, hơdai 'noh inh kư̆m đei sa rim pơnăn sa đơ̆ng bơngai Vân Kiều. Dang ei bơ̆n gô truh păng tơdrong pơm jang chơt hloh lơ̆m 'măng pơnhên lăng 'nâu, 'noh năm wah ka rơbâu. Lăp rim tơmam 'bônh 'bŏ, tơmoi gô gơh wah kơdih ka bâu 'bơ̆t thŏng đak Tà Long. Lăp plơ̆ tơmo 'nâu lei bơ̆n gô rôp đei ka bâu. Bắt những con ốc ngay trên con suối Tà Lao. Chỉ cần dỡ những hòn đá lên là chúng ta đã có thể bắt ngay những con cá suối và cả tôm suối rất dễ dàng. Mai ơi, yua kơ kiơ đei tur năm ngôi 'nâu? Inh tơchĕng wă pơih ani năm ngôi tơmăng lăng đơ̆ng tơdrong chă ani tăch ăn tơmam tơdrăm chă jăng. Đơ̆ng rŏng năm pơnhên lăng lei 'bô 'bơ̆t tah lao đei keh lơ ani 'lơ̆ng păng kơdih gơh atŏk dơ̆ng minh ani năm ngôi tơmăng lăng. Đơ̆ng tơdrong pơih ani năm ngôi tơmăng lăng bri teh bơ̆n gơh chă tơdrong jang ăn kơ mai oh păng kon pơlei oei kơ roi tơ'bôh lơ hloh truh tah lŏng tah lao pal mạng xã hội. Lăm tur năm ngôi tơmăng lăng 'nâu đei tơdrong kiơ krao akŏm tơmoi? Gah rim tur đơ̆ng inh lei đei keh lơ tơdrong, mă lei tơdrong mă krao akŏm tơmoi lơ hloh, noh tơdrong hơdai băl pơnhên lăng Robca minh pah dơ̆ng, đei sa rim pơnăn sa yôm bơngai Vân Kiều Paco pơm. Đei jrâu hơdai akâu lăm thong đak rơngơp, jŭp iŏk hơyuh 'lơ̆ng lem đơ̆ng bri teh păng sa rim pơnăn sa nham lăm bri teh. 'Nâu minh ani năm ngôi tơmăng lăng keh jơnei ăn rim năr he tŏ phang. Đak krong rơngơp 'lơ̆ng lem so soi đei pơm yua plĕnh teh. Tơ âu groi kông tuôt kơ uing duing kơ uăn đei hơmet thim mâu 'lơ̆ng lem đơ̆ng rim pơkâu bri, hơyuh rơngơp minh tơdrong đei 'bôh keh jơnei ăn tơmoi. Cảm giác vô cùng thư thái và thú vị đối với du khách. Xã Tà Long apông Đak Rông char Quảng Trị, đei lơ thŭng thong ro dơ̆r rim groi kông jơ̆k 'lơ̆ng, lui pơm ăn tơdrong năm ngôi tơmăng lăng kang 'lơ̆ng lem hloh. Đã tạo điều kiện cho hoạt động du lịch sinh thái và du lịch khám phá của vùng đất này. Truh păng thong đak Tà Long nơ̆r drô, tơdrong pơnăn sa tơguan bơngai wit gô roi tơ'bôh ăn kon pơlei păng đe-bôl rim pơnăn sa keh nham đơ̆ng bri teh tơ âu. Kơkuh kơ mai, ih pai kiơ noh? Nơ̆r drô, inh hơmet rim pơnăn sa tơm đơ̆ng bri teh tơ âu. Tơ âu đei keh lơ pơnăn sa rơgoh păng nham. Pă gơloi iŏk đơ̆ng rim thŭng thong krong đak đơ̆ng bri kông. Pơnăn sa pơdơm blŭng mă inh wă pơma drô noh hơdang đak rong. Hơdang 'nâu iĕ sơmă keh nham. 'Nâu nhŭng 'bu sơmă inh 'bu păng hla krôih pơm kơ 'nhĕm nhŭng 'bâu phu hơ̆. 'Nâu iĕr adrĕch so, iĕr 'nâu kon pơlei rong achăng. 'Nâu tơ'băng bri, minh pơnăn sa dơ̆ng mă minh sơnăm đei lăp minh pơyan. 'Noh 'ba tơh, 'nâu lah đing păng 'nâu ka, 'nâu pơnăn sa tơm đơ̆ng krong đak Đak Rông, đơ̆ng rŏng khei pơnil lei đei 'bôh ka 'nâu keh lơ. Còn đây là cá mát, một con cá được gọi là đặc sản nhất của dòng sông Đắk Rông. Sau tháng giêng là cá mát xuất hiện rất là nhiều. Nhưng mà nó chỉ sống ở khe sạch. Nó ăn rong rêu, mình ăn luôn được cả ruột cá nữa đấy. À, chị ơi, những món này thì mình chấm với Rim pơnăn sa 'nâu chấm păng kiơ? Wă đei minh pơnăn sa nham hloh, 'lơ̆ng hloh, lei nơ̆r drô, inh gô roi păng iĕm 'boh amrĕ preh. Bây giờ hai chị em mình cùng làm nhé. Mai oh bơ̆n tơgŭm iŏk amrĕ ho. Nhặt cái ớt đó. Cái đầu tiên mà đặt Pơdơm blŭng mă tơm hloh, noh ya bơ̆n wă pơm đei 'bâu phu đơ̆ng amrĕ, lei athei peh păng 'boh găr. Tah 'biơ̆ 'boh găr, ngok, hơdai noh, ưh kơ gơh, ưh kơ đei măk khen. Dang ei bơ̆n peh. Bơ̆n peh mă hach, wă rim tơmam đei jrâu lô̆ păng băl, pơm đei minh đak chơ̆m 'lơ̆ng lem ăn rim pơnăn sa 'bôh. Cái vị ớt rất là ngon. Dạ, dậy mùi. Nó dậy mùi. Mùi của ớt bản khác hẳn với mùi của ớt bình thường ở dưới đồng bằng. Đúng rồi, cái ớt này nó mọc tự nhiên, hoàn toàn mọc tự nhiên trên rẫy đó em. Sau khi hai chị em mình cùng bắt tay vào làm thì đây là cái Tơdrong kăl tih đơ̆ng bơngai kon kông noh ka 'nhĕm ling kơ 'bôh. Thực phẩm ở đây chị đã sơ chế qua. Bây giờ chị với em sẽ cùng nhau vào bếp mình nướng lại để phục vụ cho du khách. Đúng rồi. Tơdrong kăl tih đơ̆ng bơngai kon kông 'noh ka 'nhĕm ling kơ 'buh. Đơ̆ng rŏng 'noh hlôi 'buh minh dơ̆ng. Huay bơih đĭ đăng hlôi đăng. Tất cả đã sẵn sàng. 'Bơ̆t năm tơmang tơ rim thŏng đak hơdai Jơwa đak ta lei tơmoi gơh ta lơ̆m kơdŭng rim tơdrong juăt yue kiơ athei pơnhên lăng. Rơih iŏk đơ̆ng rim thŏng đak păng Jơwa đak ta sơđơ̆ng, lơ yua lơ̆m nơnăm wih wơ̆t pơnhên lăng păng rơih iŏk tur wă pơnhên lăng lơ tơdrong pơm jang tơ krŏng đak, chĕp kiơ ơbĕn ao glơi wă đei jrâu akâu lơ̆m đak rơngơp, ưh kơ truh rim ani đei rơih tơ'bôh hơmơt, yah đak krŏng ti mă đei ani mơdro lei athei chĕp kiơ̆ pơnăn sa, mă klei athei wei wir 'lơ̆ng apông plĕnh dêh.